sampai di rumah. Tahu dong, mandi air panas 100% nikmat, 100% hemat. Wika SWH Tenaga Surya 100% hemat. Tahu kan? Tahu dong. Mandi air panas 100% nikmat, 100% hemat. Wika SWH 100% hemat. Tahu kan? Tahu dong. Sudah waktunya kita hemat energi di... Pakai dulu Wika SWH, baru ngomong hemat energi. Wika SWH 100% hemat. Tahu kan? Tahu dong. Seratus persen hemat. Tahu kan? Tahu dong. Wika SWH, Tenaga Surya 100% hemat. Wika SWH, tahu kan? Tahu dong.